Gaki magoma kwaransire eiri gaki ekenyoro eke. Egenderere. Nonde. Egenderere. Nonde. Mm. Eteba. Abanto mbuya bare by the way koruka. Eh, ng'aki siku icio tanya gocha mwene iga magoma gaki. Bono gaki omonto ataiyo nki ngocha gokora ase enyomba ya omosacha atabwati mokungu. Gaki togocha okwana na ogonkwania bobe gaki. Nachete tata nkanyora ogonsekerera nkote ng'a nanyore esweetheart mate ogansekerera. Ng'ai barabwo bakorete gochi Ng'ai barabwo bakorete gochi na esweetheart eria abwo. Sweetheart Aba noyo aba lakini ere. aba lakini naye gaki ogo ak aye yaani ndiagote ng'a otie omotwe ogo obichogete pi. Yaya. Bono naki oranyore omosacha inchera ritang'ani tomanyeti rieta. Omanyete okang'ita omoyo bobe. Eh, Bono. bono tenda nakoboria, onyore omosacha ritang'ani, onyoreeee mokwane nere ritang'ani, mokore kwerende ritang'ani, yaani ekemanyererio pi pi ng'a omanye kontebia ng'a ng'aki, ng'a bono kwanyorire nere omosacha tomanyeti rieta, Gwansekererete tomanyeti sobo. Nchake gokoresa kwansa omogano oyio. Kong'akera esimi koratiga ng'a sini. Gotaiyo kabisa. Ah, eh tingiya tingiya koratiga. Igo. Bono, by the way, ko korwa moyonde okorwa? Mwakwama korwa? Eh, naro. Ah, nonye nare gochi gochi, taete kogenda ororo ndaramorora gose nagote ekwerende. Ekiagera okore kori kwamboka iga. Oche korigia kwamboka. Ah, eh, bono okoratenda akobo Aye inki? na kwamboka, indi mwachaka gochiana. Ah, natwomerete nere igoro pa eh, gochi riboraki riarenge igoro bono. Teba boronge. Ya, ya. Ebenchegere teba boronge. Gote ngotebi. Aha. Twomerete nere gose rituko riria, abwate okomochando gete. Agantebia yaya ng'a 200 ndarakorere omochando oyo, ngochande ngo oiche mambia oicheeee ng'ende rero. Okaaka omokani besa? 200 Shilingi mia mbili iga? nachi ngochi kuoyia. Aye oyiete, aye oyiete, aye nomanyete okoyia ninki? Nomanyete okoyia ninki? Bono gose nere ontebetie. Nomanyete okoenda sare ninki? Okoenda sare ninki? Nomanyete ogopeti iga opeti chigende toria ninki? Echira gwapeteti, echira gwapeteti torieti, Ase ki? uripeti kwa yeye. Eh, afadhali kware gopeti ase ende gochincha nkoirani amateni, okamokabesi gose okamokonya, Nkamokabesie. okamokabesia kabesi kwamboka chibesa, chibesa, nomanyete ng'a ebesa na kwamboka ninki? Ah. Kwamboka na ebesa na enkoro yaye. Buna kwamoa ebesa eyio igo, ere kwamokonya. Rituko riria nakomanya ng'a ebesa nkoiranigwa ere. Naende gokoenda komosaba ngokwana nki, ebesa eyio motuki yachorire, oyo o Kenyatta, oyo Igo bono notatageti inche komosaba Naende gose. arakoeresa okoboria oyo o Kenyatta, oyo o Kibaki, oyo o Moi, buna okomotebia noyo ng'a ogoteba ebesa neya Moi. Nganya Omoi inche okoa ebesa yaye ache kong'a inche nkoretere. Anche abete ang'e Nganya ebesa, abete ang'e nganya o Kenyatta anyerete nkoe. Ang'e ang'ebete ang'e ebesa tingwata omotwe. Okamoa rinoti gose chisiringi. Gose nkoigwere chi gose nkoigwere gose nigwete chinkuma chiane maiga ekonyora buna Aye ngwati. ngokumia ore, ngokumia ore buna ikomi ekumeti twenty. Inki? Ngokumia ore buna ikomi ekumeti twenty ng'aki twenty nere korwa magega yane na inche mbwete inche inde ten igaa ntang'aini. Naende nere korwa magega igaa nere ekobwatia korwa esiringi, aye nkondoka ore. Onye kwamoete aye ebesa, manya eywo gwabete chikandasari. Ituko ndiri, kwamboka nakoegwa ebesa irane. Bono omanyete ng'a mbarenge ariete ekenyoro igaa. Aya, inche tiga ndara- eh, eh, inche tiga ndaragende ng'isare igo. Bono tokonyora ng'a tiabwo nabwo ariete lakini inche takondi besa yane. Omwari oyo agokore gokoboria iga, notaete nkogerere, Ai. notaete eh, nkopepetere, abwo noo agocha gokoria igo. Igo bono ao aye na omosacha, okabesia omokungu ebesa egesagane, naki bono mwagambete bakamokakabesani. No, iga by the way nanyorete akominyokia go serious, naende abwate omotandoko torenge Oyio serious. noche bono oyio ore komominyokia, eyio ne ediri babwate nere. Aye bono iga abanto abwo ng'o barenge kwansa nere? Nari nkomanya gokoeresa. Tiga nkoerese gose Tiga ndaragende aye, tiga ngende. Taiyo. Eh, eh. Gose kwantebia noare? Aba nebinto agosibia lakini rende. Igo nogotatake enchera gwakwa eh! Omanyete tiga Koratiga enchera gwakwanire aye ndoche ng'a nobwate ebitina na kwamboka. Tiga ngokonye buna Gose bono omonto naye ariete ominto. chibesa oroche ng'a kwani inche nkong'are. Inche aro nandiete. Basi nko nkong'are. Naende, ekero andiete nkaenda nkamosomera korwa erio buna andiete inche togakora naende agatiga gokabesia abakungu. Rero nabasacha. Kwamboka, kwamboka aye. Genda ase kwarenge gochia, gose kwarure aye mwane. Bagakwebire kwanokire kwamboka Oh. bako. Pole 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 pole. Mago Nabo maga. bakoriete Eneba chibesa. eneba eneba. Otantaine. Aye moto obongo bwane bono, obongo bwane igo borugete. Obwacheroka. Ah ah, obongo bwane borugete gochia ororo. Oirani aye bobeke omotume tata genda akoe chibesa Mago ng'itagokoa maga. chirochio. Tiga ng'ende. Chirochio nkore ase embori. Aya nkong'are. Nomanyete ngokoria Abete ang'a abete ang'a nkomochwata. Nigo ngotebia. Onde komochwatera wewe. Eh. Ai. Araimoka atebe gwachia komorwania rende? Yaya, ta- Nomanyete ekesi gioko giokoenda mwa omonto gochia korwana ng'ai naki ekogambwa ng'ana? Ah, inche- Ekiagera, ekio einto nekiane, trespass, ekio nekia- einto trespass. Abanto abare komominyokia nabo barenge abasaiti bagocha ororo bantebie ng'a Mwarikera aye nte. oyio nabwate chibesa chiane. Mwarikeranete? Eh, ntwarikeranete Ntanga agreement ogotara Ah, nero. tari aye nkoa ase omogambi nkoira. Ekero Sukari. yasinyire korwa ase aya. Mo- Nkibone magomo otatagete ting'enda oo. Chibesa chibona gose nere mwariete nere. Ah. Baba igo gochirora aorende. Tomanyete nakoeresire boronge. Yaani kwambo kwerete pole pole pole. Magoma. Aye ndoke nonye kwamboka nonye riria oigwete rero aye ondoke ekiagera otantaine. Okabesia omokungu chibesa omanye kogenda gochia korigia riria. Okumia ore, nkondoka ore. Tara goikerete. Atare gokabesi mia tano. Pore gaki. Abana baminto, nkore kokebenchegere eke ee, omwana omong'aini ase ekenyoro igo nkobatebia ng'a ng'aki, gaki mbuya mono ase ogosubscribe mwasubscribiri abanto baminto mpaka twaikire ase twaikire, ase ogosa esupport mogotoa mbuya mono sana ase Gusii Nation TV. Egento narenge kogotebia aye ore tara subscribe gaki mwana ominto, gaki aye omuya gaki, gaki subscribe, subscribe gaki tiagonkorera igo, kwa subscribiri? Eh? Kwa subscribiri? Oo, tiga nkonore gose kwa subscribiri. Eh? Ah! Ah! Kwa subscribiri bori tiga nkondore. Ah! Gaki mbuya mono mbuya mono mbuya mono mbuya mono ase ogosubscribe, thank you na asante ochikare buna oteba.